Gadis-gadis zaman sekarang. Kau ini nyanyi. Apo dio, At? Pecak badut pedestrian ni. Nak ke mano kau? Oi, aku nak ngelamar begawe, Bang. Wow, apo dio gawe? Kau nak begawe-begawe ni, At? Bang, men kito jadi preman, men kito katik jaminan masa depan, Bang. Nah, kalu aku begawe, aku pacak melok program jaminan pensiun, Bang, dari BPJS Ketenagakerjaan. Ya sudah, At, kalu cak itu, At, aku rewangi kau ngelamar gawean. Nian, Bang? Iyo, peh. Ayo. Bapak Fuad, silahkan masuk. Abang, apa itu panggil, Bang? Ayo, Bang, ayo, ayo. Sudah, tunggu, eh. Alah, kecepen ya. Terimo be dak? Ah, berhenti lah, Bang. Memang lagi bela itu, Bang. Ngapo? Nah, jingok dek siapo dalam itu, ih. Huh.